Halo teman-teman, lihat cuaca cerah sekali. Oke teman-teman, mari kita mencari mainan ya. Di kebun ini sepertinya banyak mainan. Wadidaw, lihat teman-teman, ini ada keranjang di sini. Wow, oke kita bawa ya. Kita akan mencari mainan dengan membawa keranjang ini. Wow, ini apa teman-teman? Wadidaw, lihat ini ada box truk. Mana kepala truknya ya? Coba kita masukkan dulu aja ya ke dalam keranjang. Nanti kita cari dulu kepala truknya. Oke teman-teman, lihat di sini juga ada truk molen buat ngecor jalan. Wadidaw, keren sekali ya. Warnanya ada warna biru, oranye dan hijau. Mantul. Oke lanjut teman-teman, kita akan mencari lagi biar banyak nih keranjangnya ya, biar penuh. Oke, wah lihat di sini juga ada mainan banyak sekali teman-teman. Widih keren. Oke teman-teman, kita masukkan semuanya ya ke dalam keranjang ini ya. Ada apa aja? Coba kita ambil dulu yang ini nih. Ini truk tangki Pertamina buat ngirim bensin ke pom bensin. Oke, kita masukkan, dan ini yang panjang sekali, warnanya merah, keren. Ada ini namanya truk kontainer, mantul. Dan ini juga ada bis tayu, dan warnanya kuning, namanya Lani. Dan lanjut teman-teman, ini ada bis warnanya ungu dan kuning untuk mengantar penumpang, keren. Oke lanjut, dan ini juga ada mobil patroli TNI Angkatan Darat, warnanya biru dan hitam. Mantul. Wow, keren sekali ya. Wadidaw, ini juga ada ikan di sini teman-teman. Ini enak sekali digoreng nih. Tapi ini cuma mainan aja ya. Dan lanjut, ini ada kereta Thomas. Wow, keren sekali nih. Warnanya merah, merona, red color. Oke, kita masukkan. Dan ini juga ada motor Vespa teman-teman. Wow, keren, warnanya hijau dan rodanya berwarna merah. Di sini juga ada mobil sampah pencapit batu. Ini untuk mengangkat batu teman-teman. Warnanya kuning. Wow, di sini juga ada mesin pasir forklift bisa, untuk tanah mengangkat bisa. barang yang berat. Warnanya kuning juga. Bisa. Ada bebek-bebek lucu nih, ada 4 ekor, Bisa. warnanya kuning. Wow, keren sekali nih keranjangnya. Aduh, bebeknya jatuh saatnya. Dan ini juga ada motor balap, warnanya kuning, rodanya berwarna hitam, keren. Wow, ini ada apa ya? Masih banyak sekali nih. Ada kelinci, warnanya biru dan putih, lucu sekali. Dan ini juga ada mobil ekskavator penghancur batu, warnanya kuning dan hitam, keren. Satu lagi teman-teman, mobil berwarna merah, fungsi untuk membantu memadamkan api jika terjadi kebakaran.